Abɔblala ne Portugal abodaha yi ke ko ga ne nye abodala xoxoa ne Real Madrid, nenema ke Juventus le eme ke aƒetɔvia gaƒu du kpata egage ɖe Man United ƒe abodaha me hafi wòga le nyadzɔdzɔ yi ke ko ne le mia si kam via. Aƒetɔ ya nye ame aɖe ke hã ne gale kakla ɖum kple Manchester United ƒe abodaha le afi ma. Enye ame aɖe ke edo fia ba le nya ɖe ɖem ɖe ego be ao yeƒe ega ɖe yi ke ko ƒe nugbe yi ƒe abodaha xoxo yi ke me ko yi do le yi ke nenye Juventus a wodo nugbe na yi be yewoaxe ega yi ke ƒe ehome nenye miliɔn euro 70 yi ke nenye €70 million eƒe ŋugbe yi ke ko wodo ne yi be yewoaxe ne yi hafi yeva ɖu kakla kple Juventus ƒe abodaha. Fifi la ya yi dzi be ŋka woaxe nenem ƒe ega ya ne yi kabakaba ŋutɔ kple susu be yeakɔ nenem ƒe ega ma woakɔ nu nugbegblẽ aɖewo me dem hafi yeva dzo le teƒe ma ta yi le mɔkpɔkpɔ me be woate ŋu axe nenem ƒe ega ya ne yi ke. Nukpɔla nenye miaɖo ŋku dzia, Cristiano Ronaldo alo CR7 enye ame aɖe ke ko ne xɔ eƒe 36 hafi gale nu kpanakpana wɔm abe abo edala ne eƒe dukɔ yi ke nenye Portugal ke ne miaƒe ŋkua nɔ dzi le eme ke ko Portugal woge ɖe Qatar le xexea godoƒe kpli ke ne le dzi yim ma enu yiwo ke wɔm aƒetɔ ya la mia katã miate ŋu akpɔ nenem ƒe ewɔna yawo ke. Ɖo ŋku edzi be le Cristiano ƒe ewɔnawo katã me enye ame aɖe ke le eme ke wòdzo le Juventus eva ge ɖe Manchester United ƒe abɔ edaha me. Aƒetɔ ya nye ame aɖe ke ko ne ele gbedzi na Manchester United ke le ɣeyiɣi yiwo me hunyahunya alo masɔmasɔ ɖewo yiwo ke neva le emo dom ɖa le Manchester United ƒe abɔdaha me yi ke ame geɖewo va le kpɔm be ale ke ko Cristiano Ronaldo le ŋu ƒo na woƒe ehehenala kple eƒe teammatewoa enye naneke me edzia tsɔ yi ke woɖe asi le aƒetɔ ya nu fia ke le eƒe nyawo nua de dzesi be le eƒe nukpɔkpɔ ma yi kpɔ be nenye be yi le eme ke ko yi le hohom le Manchester United ƒe abɔdaha me yanye ame aɖe ke ko atrɔ age ɖe Arsenal ƒe abɔdaha me ke eƒe ga ƒe nyawo ya wole ne vevie ta edui ɖe Juventus gbɔ be ega yi ke ƒe nugbe wodo ne yi ke nenye €70 million a woako nenem ƒe egama ne kabakaba yi ke yi hã yakɔ de yi ƒe wɔna ɖeka eve aɖewo me.